Гьенур лӕг 85 анзи фӕццардӕй, е ӕй нормали цард. Гьенур еци лӕг гъӕуама гъаст мабал ракӕна, нӕ фӕццардтӕн, куд гъудӕй, уотӕ. Ци дин нӕ бантӕстӕй, е ӕндӕр гъуддаг ӕй, фал гъаст ба гъӕуама ма ракӕна. Махмӕ Дигорӕмӕ идимӕй зӕгъиуонцӕ Базити Саулохӕй. Ма 124 лет фӕццардӕй, зӕгъгӕ, 124. Ма й фӕрсгӕ кодтонцӕ, ду куд фӕрсуд. Ма и барагъуди кодта, ма ма зӕгъгӕ, етӕ бацӕйӕнстӕнцӕ, ортӕ, зӕгъгӕ, дуарбӕл ӕрбацо, ма къӕразгӕй рахезӕ, зӕгъгӕ. Ма дин етӕ ба 124 года. Ма е цардӕй неке ӕфцӕдуй, ӕрмӕстдӕр дӕхебӕл ку ай. Дӕхе, дӕхе гъуд кӕнун дӕ бон ӕй, уӕд цӕрун ӕнгъезуй. Свобода ведома только мудрецу. Зӕронд кафе уомӕн фӕззӕгъунцӕ, это уже живет чужой жизнью. Уома фӕххестӕр ӕй, зӕгъгӕ. Ӕз ба уотӕ нӕ нимайун, ӕз ба уотӕ нимайун. Ка фӕххестӕр ӕй, е алли ӕртӕ фондз, ӕртӕ кенӕ ба тире фондз анземӕ дӕр цардиуаг ка ӕй, философи ка ӕй, уоййевгӕ ку кӕна, ма цардмӕ ку кӕса, ма адӕми хӕццӕ ӕмцуд ку кӕна, уӕд е ӕй, мӕнмӕ гӕсгӕ, е уотӕ дӕхе хуарз дарӕ, дӕхе дӕхебӕл победи самого себя. Мӕнмӕ еу дӕхе гъӕуама уоддарай, удта уӕд дзӕгъӕли нӕ цӕрис.